ase koi kena etu janai di ase. Aru etu pray kura etu hi nohoi, hoile bi kunuba logote healing aha ja, ahi ja ami jani ase, aru blessing kura ami jani ase, success kura ami jani ase. Etu karne ami khan sob para etu pray laga power ekta ami khan jani ase de koi kena etu janai di ase. Etu prithibi toh moi age laga video te koa nishina, manu toh chimti nishina Isor osor te ami khan manu bishi ase. Etu sob upor te almirah te thaka saman khan glass bhitor te ki thaki ase, etu sob dikha nishina Isor para ami khan laga life, ami khan laga kam, ami khan laga mon toh dikhi ase de. Etu para lukabole jaga nai. Ami apni khan ke prarthana kuri ase enika koile bi ami nokurise koile ami laga galti bi bishi hobo. Etu karne bishi bhoi ase. Apni khan para moi ke comments te likhi kena thakile hodai ami yad kuri kena prarthana kuri. Etu time te success ahi jai, etu time te apni khan ke healing ahi jai, etu time te apni khan ke blessing ahi jai. Etu para ami first te etu apni khan ke koi di ase. Nagamese Bible etu purile bi ami ke muk te nula laga kotha bi bishi ase. Etu ulabole napara laga kotha na. Etu para moi nijor laga Bible hi puri kena koa time te Nagamese te napunja laga bi bishi ulai ase. Etu para apni khan para moi Bible chapter khan koa time te apni khan likhi kena nijor laga Bible etu khuli kena hunibi de aro puribi de koi kena moi etu janai di ase. Isaiah chapter 58 aro 8 para ketia sabo, etu prarthana kura laga etu continuation kuri ase ami. Etu prarthana kura etu toh point bishi ami age laga video te koi dise. Ami khan para prarthana kura toh kineka kuribo lage, enika laga pray kura toh kineka kuribo lage, etu koi dise. Aro apni laga lok kura time te na, prarthana etu lok kura time te apni lok nokura time te kineka thakibo, kineka Isor logote ami khan laga mon dukh toh aro remind kuri dibo, etu khan ami koi dise. Aro parile Isor ke kineka thanks dibo, aro apni ke modot kura manu logote kineka thanks dibo, etu ami age laga video khan logote koi dise. Aro bimar aro lagia ki ki kisam ase, etu sob toh ami etu video te koi kena ase. Aji bi narukhi kena Isor logote prarthana kurile Isor para kineka ami khan ke answer kuribole ase, aro ami khan ke ki kam ani dibole ase, etu laga moi ekta koi dibole mon. Etu Isaiah chapter 58, 8 para 9 tak ami khan ketia sabo, tate enika likhi kena ase. Etu karne apni khan laga bohar etu sunlight etu nishina bohar toh ulabo, aro apni khan bhal hobole joldi apni khan upor te ahibo, ulai jabo, enika koi kena ase. Aro apni khan salvation etu bi apni khan laga age te ahi jabo. Aro Prabhu Jisur laga glorify apni khan laga piche te tani kena ahibo, apni laga piche te ahi jabo, enika koi ase. Aro Isor para apni khan laga piche te ahi jabo, aro etu time te apni khan para Prabhu Jisur logote matibo, aro tai para apni khan ke answer kuribo, "Moi yate ase," koi kena tai para koi dibo, enika koi kena ase. Etu Bible toh kiman bi ami khan yate mon shanti laga ekta Bible di ase. Etu karne ami khan etu Bible sai kena hodai din ami khan Isor logote prarthana kuribo lage. Din bia time te bi, bhal din time te bi, thaka time te bi, nathaka time te bi, khushi time te bi, kandia time te bi, Isor logote prarthana kura toh ketia bi nacharibo lage. Etu khan logote toh ami khan eni kotha kotha ama baba khan kheti jai kena ase. Etu time te kunuba manu para ami khan ke dhamki dile, nohoile ami khan ke mari dile, etu time te moi baba ke koi dibo, enika koi kena thaka time te baba khan para ki hoile bi ami ke, apni laga dukh ki dikdar paise, etu sob toh moi ke koi dibi. Moi para apni nimite khara kuribo, enika koa time te ama khan bacha khan toh kiman mon khushi aram para thake. Ketia baba ke koi dibo, ketia baba para moi ke support kuri dibo, enika koi kena thakia nishina Isor para bi ami khan logote apni laga, apni khan para Isor logote prarthana kurise koile toh, etu sun ula, etu sunlight para ami khan ke etu dia nishina ami khan ke etu ulai dibo, ena koi kena ase. Aro etu hi nohoi kena ami khan ke salvation etu toh ami khan ke ulabole dibo, enika koi ase. Aro tai laga glorify toh ami khan laga piche te aro ami khan laga age te enika thakibo koi ase. Aro Prabhu Jisu logote ami khan prarthana kurile tai para answer kuribo, enika koa toh kiman kotha bhal kotha ase. Etu para ami khan etu Bible para blessing kuribo. Psalms number 34 aro 17 te kitia sabo. Talang samse butoi macham shak punai linan babai ha tane. Saba manu khan pra kitia lakia etu mota mangi kena hala kuri kena prarthana kuribo, tai pra etu huni ena koi. Hada shangha ba kebu jom yang nang ne. Etu dukh dikdar sob pra tai bachai kena rakhi di ena koi. Aro Jeremiah 33:3 te kitia sabo. Moi ke matibi na, ngai ke nyok tu hada ngai nung ke janan. Ninyung ba tau janong ba hada nung ke ipan. Ena koi kena ase. Moi ke matibi aro moi apni ke answer kuribo. Najani kena thaka etu sob saman etu dangor khan etu ami apni ke samjhai dibo aro moi apni ke koi dibo, enika thikai dibo aro blessing kuri dibo ena koi kena ase. Etu kotha moi bishi khushi pai. Etu pra moi LP school te hi moi government school te puri kena jaise aro enika jai kena English bhal pra najani, etu piche te moi au laga kotha Bible puribo koi kena ami Impur te jaise. Tate jai kena Isor logote moi hodai prarthana kuri, hoile bi moi English toh napuri, enika hua karne moi English toh bhal pra nabuji kena ama hoi jaise. Enika hoi kena hoile bi moi ki promise kurise, etu toh moi kuribo lage koi kena etia moi graduate hua piche te 36 years, 26 years enika hoi ase. Enika 26 years enika hoi kena aha time te Isor pra moi logote jani dia etu bishi ase. Etu karne Isor logote moi bishi thanks di. Etu Bible te sa time te bi moi ke koi dia nishina he ami yat lagi. Aro moi bishi Isor ke khushi pai. Etu English toh purile bi moi nabuji aro najani enika thakise hoile bi, ketia moi Isor logote prarthana kuri kuri kena bacha khan logote hika time te, bacha khan logote takhan laga lesson pura time te, ami bi jania laga ekta ahi jai. Ami ke wisdom knowledge di. Etia toh Bible toh kineka English pra puribo na, kineka Hindi pra puribo, kineka Nagamese pra puribo, kineka au laga kotha toh deep talk enika janibo. Etu wisdom knowledge koile bi khotom nokuri kena, aro samjhaile bi khotom nokuri kena enika wisdom knowledge Isor pra moi ke dia time te, oh, lokai kena thaka, Isor ke hi mana kurise koile, Isor ke hi manise koile toh, Isor ke hi prarthana kurise koile toh, tai pra lokai kena thaka etu saman ki ase, etu sob toh apni ke thikai dibo, apni ke samjhai dibo koa toh etu ase koi kena ami jani. Etu pra etu prithibi te Isor laga kam kura khan bi degree eneka koa time te toh hoi, tangka etu degree hisab te ami khan khilai ase. Hoile bi Isor laga kotha toh degree pra koa aro etu Isor laga Holy Spirit etu thakia manu pra koa, etu toh ekdam eki hi ase de. Aro sob toh Isor pra samjhai dia laga kotha hi ase. Etu karne CTC course etu kuri kena hikai le bi hikai khotom nokuri, family khan ke hoile bi, sathi khan logote hoile bi, aro dukh dikdar te thaka khan logote hoile bi, ami etu hikai le bi hikai kena khotom nokuri kena ami laga life toh khotom kuribole ase koi kena, ketiaba moi logote bi ena dukh dikdar bimar khan aha time te ami bi etu bhabna ahi jai. Etu pra ami khan degree, degree kitai kena ja time te Isor laga ministry etu bhal pra nokuri kena ami khan pra enika time toh par hobole ase. Etu karne apni ki degree loi kena ase, etu degree pra Isor logote sacrifice kuribi, Isor logote ekdam etu glorify kuri kena, etu kineka cholai kena, kineka hikai kena jabo, etu apni khan sob pra mon di kena etu kam kuri kena jaise koile toh Isor pra apni khan ke, moi poila bi koise, na likha pura, Bible napura manu, aro degree eko nathaka manu hoile bi, Isor ke prarthana kuri kena, hodai din tai laga wisdom knowledge bisari kena, Bible te puri kena, prarthana kuri kena bisaria khan bi etu hikabole pari ase. Aro atma tani kena anibole kam bishi pari ase. Isor pra takhan bi use kuribole pari ase. Etu karne ami khan enika thakibi. Aro ami khan ke main toh etu patient ekta lagi ase. Etu karne ami khan sob pra etu mangi kena prarthana kuribo lage. Psalms number 91:15 te, "Majam cheni nyokan ngai jaman shanga shingo ngai juma yuhan ngai jum yaman hada tham buhan." Etu praise the Lord. Moi etu khushi pai. Ketia apni khan pra matibo, moi apni khan ke answer kuribo. Dukh time te bi, dukh dikdar time te bi, moi apni khan logote thakibo na. Moi bi bimar hua time te, Moi bimar hoi kena rakhibo, moi la matha jabo, bacha khan school te jabo, eneka ja time te moi logote kon bi nathaka, etu bhabna kura time te uthi kena pani ek cup hoile bi mangibole manu nathaki kena ami laga life toh aji morile kineka hobo, eneka bi ketia toh mon chutu hoi jai, hoile bi Isor para yate koa toh etu Isor logote ketia hodai prarthana kuri, hodai tai logote kotha mani kena thaki, etu khan logote toh bimar time te bi, takhan dukh dikdar te thaka time te bi tai osor te moi thaki ase, eneka koa laga kotha ekta ase. Etu para ami khan sob para etu kotha loi kena mon shanti thakibo lage. Manu kon bi ami khan ke madad kuribole manu nathakile bi, Isor he ami khan ke thakise koile toh ami khan ke ki lagi ase etu sob dibole toh tai provide kuribole toh tai thaki jai, ami khan eko nalage. Aro moi tai khan bachai dibo eneka koa ase, tai khan bachai dibo na. Second point te etu koi kena ase. Third point te, first point te toh apni khan para moi ke matise koile toh ena koi ase na. Aro second point toh etu dukh dikdar time te bi moi tai khan logote thakibo, ena koi ase. Aro third te moi tai khan toh bachabo, ena koi ase. Fourth te aro respect dibo, ena koi kena ase. Etu para Isor para ami khan ke respect dibo ena koa toh tai ahi kena ami khan ke respect dibole nohoi, hoile bi Isor para ami khan ke respect dibo koa toh tai ami khan bimar para bachai kena, dukh dikdar para bachai kena rakhi dile manu sob para respect kuribole toh manu toh tai anibole ase. Etu karne ami khan para Isor ke bisas thakise koile toh etu khan dibole toh kiman bi khushi ase. Moi ekta kotha koi dibo, moikhan laga bosti te chokra ekta kidney etu paralyze hoi kena ena bishi dukh dikdar te thakise. Etu para moi ek din tai aunty laga ghor para, moikhan bacha khan laga aunty laga ghor para moi eneka par kura time te guitar bajai kena tai gana kuri ase. Etu time te moi etu gana kun para baja ase koi kena moi jai kena saise. Etia toh hardi te chamra para hi bon kuri kena, kapra T-shirt bi bhal, purana hoi kena lagai ase, aro tai half pant lagai ase, half pant bi pura etia toh phati jai kena na, ena purana hoi jai kena, aro tai laga bisna toh khali etu pakti koi na, moikhan toh am koi, etu bamboo para bana etu mat te, khali etu marchang te, tent te etu eman sun heat time te tai etu bichai kena tai humai kena gana kuri ase. Etu time te ami jai kena ek din sai thakibi de, apni bhal hobo, apni bhal hobo de, apni mon chutu nokoribi, apni laga sasi khotom nohoise koile ek din Isor laga miracle kam kuribo, Isor para, Isor logote apni testimony dibo, etu bhal hoi jabo de, apni mon chutu nokoribi koi kena moi mithai olop phali kena thakise etu. Apni gana kuri kena aro bias nakia time te etu mithai ekta ekta khai kena buhibi de koi kena moi khali mithai thakise, moi hath te etu rakhi di kena moi olai jaise. Aro etia moikhan bosti olop par hoi kena tai pastor kuri ase. To tai laga believers khan, pastor laga niche te kiman jon ase, etu sob para tai ke respect kuri ase. Tai laga testimony koa time te tai kandi jai. Aro tai etu hunia time te takhan laga believers khan para, takhan laga bosti manu khan para enika bisna te thaka, paralyze hoi kena thaka manu bachai kena pastor kam kuri kena enika preaching kura time te bishi blessing pai. Aro sa time te tai ke sob para morom kuri, moikhan laga bosti te ketia tai ahibo, tai para preaching kura time te zap kuri kena eman bosti dangor ase, eman manu ahi kena sa time te, hunia time te asorit lage, tai eman sal bisna te kun para bi morom kuribole nathaki kena enika thaka manu pastor kura toh kiman bi dangor ase. Etu respect dibo koa toh etu ase. Etu moi etu Bible pura time te bishi moi tai yad kuri kena kandibole mon jaise. Etu para moi takhan logote thakibo aro moi takhan bachai dibo aro moi takhan ke respect dibo, enika koa toh Jesus ahi kena toh ami khan ke respect dibole nohoi de. Hoile bi etu pastor nishina bachai dia piche te toh manu khan bishi ulai jai. Success hoa piche te manu tai ke respect kuribole manu bishi Isor para provide kuri sob tai osor te ahibole di aro tai laga prayer lobole mon jai aro tai matibole mon jai, enika hoi jai de. Etu para tai para respect kuribo koa toh etu ase. Aro Isaiah 65 aro 24 te, chom sheko ngai jang han, chomi mang e sheko, chomi mang e sheko ngai jang han, hada chomi mang e shi ngai ta han na. Takhan pra prarthana nukura age te moi pra janibo. Moi takhan ke answer kuribo. Takhan pra prarthana nukura time te etu Isor logote hodai morom kuri kena tai laga kotha mani kena thaka khan logote toh tai nukua time te, prarthana nukura time te tai pra first janibo, eneka koa ase. Aro etu piche te second point tu ki koa ase koile toh, takhan pra nukua age te moi sob moi laga kan pra hunibo koi ase. Hallelujah, praise the Lord. Kiman bi bhal. Etu pra moi bi etu bhabna kuri ase. Moi chutu mutu kitchen laga kam, kitchen laga saman khan, etu nai moi eneka koa time te, eneka bhabna kuri. Moi bacha khan ke kobole nai, nohoi, aro moi laga mota ke nokua age te, manu kunba para ahi kena, ami ke pohonchai dia time te, cha pata, nohoile sobji pata, nohoile kiba ekta biscuit khan, ami ki lagi ase etu khan, ami laga ghor te pohonchai dia time te, ami aha jawa thaki kena dia time te, ami bishi Isor logote thanks di. Etu nishina, etu Bible te, Isaiah 65:24 te koa toh, ami khan pra nukua age te tai pra hunibo na, tai pra ami khan nukua age te tai answer kuribo. Aro ami khan pra nukua age te tai pra hunibo, eneka koa toh etu ase koi kena ami khan bishi Isor ke thanks di ase. Aro etu Bible khan sa time te, pap te tai pra punishment dia etu sa time te, etu toh moi ke koa nishina. Aro blessing pura koa time te, etu bi moi ke koa nishina eneka. Khushi bi pai, suku pani bi ulai etu pra. Ami khan hodai Isor logote prarthana kuribole toh kiman bi dangor ase. Etu James 5 aro 16 te ketia kobo. Ami English pra eneka puri di ase. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Ena koi kena ase, effective koi kena. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Ena koi kena ase. Sapha manu pra prarthana kura toh tate power ase. Aro etu pra action kuri, effective kuri, eneka koi ase. Na, kiman dangor kotha ase. Iman tak Isor pra ami khan ke power dia toh. Etu kot pra, nijor pra hi, nijor etu righteousness ki ase, etu bisari kena ja karne ase. Aro kuntu prarthana ena kuribo lage koi kena jani kena prarthana kurise koile, tai laga kotha te ami khan follow kurise koile toh, ami khan laga prarthana, ami khan manu toh, hoi, eki manu ase koile bi, nijor laga sathi chari kena, nijor laga didi bhoni bhai khan chari kena, apni toh alag ekta hoi ja ase. Etu righteousness ekta hoi ja ase. Etu righteousness etu person pra pray kurise koile toh, etu powerful ase eneka koa toh. Alag angel nishina aha laga koa kotha nohoi de. Angel nishina ahi kena prarthana kura etu nohoi. Etu righteousness eneka koile toh papi manu ekta, Isor laga kotha mani kena ja manu ekta hoi jai de righteous toh. Righteous person etu toh, etu apni ase, aro moi ase. Isor logote sapha manu ekta pra prarthana kura toh takat ase de, aro tate answer kura bi ahi de, eneka koa toh bishi dangor kotha ase. Etu pra ami prarthana kura, moi etu hodai kobole ase, etu pra next week te ami prarthana kura laga etu point khan olop ani dibo next week te, etu pra ami khan sob pra aro bi follow kuri kena moi laga video te sai kena thakise koile toh, eni one by one ami khan pra lesson toh janibo. Aji etu chapter khan ami koi di ase, ami khan pra kunuba na nalikhi kena thakise koile toh, etu repeat apni khan pra hunibole paribo. Moi laga timing toh iman tak hoi ja ase, etu pra apni khan kiman jon pra hunise, etu nishina hobole karne Isor ke bishi prarthana kuribi. Ami bi sapha hoise, ami bi righteousness ekta, etia toh faithful hoise eneka nohoi. Moi bi nupukchak bishi ase, moi bi Isor logote kotha namana ekta ase, hoile bi hodai manibole try kure, hodai Isor logote, tai osor te jabole moi bi try kuri ase. Etu karne ami khan sob etu nishina he hodai step by step eneka jaise koile toh, najane kena apni laga life aro ami laga life toh heaven punchi kena, eternal life pai kena, salvation pai kena, ena thakibole ase koi kena moi etu video khata pra apni khan ke janai di ase. Kiman jon pra hunise, ami khan sob ke Isor pra asis kuribi. Next week te ami khan log kuribo de. Thank you. God bless you.